Sungguahpun Tuan surang nan taimbau, ujuik mukasuik kapado nan silang nan pangka karajo nan pokok sarato ahli waris. Iyo, nah. Mangkok ari sari nangko, antah kito mambayia, antah kito malah datang. Sadu nanti tibo. Lah ditingkek janjang, lah ditapiak bandua, lah duduak di sari samparan di rumah. Iyo, nah. Kok rumah lah baisi jo tangan tu pulo. Kini tabik lo kabanaran dek niniak mamak. Sampai satangkil pulang sagondong sagaji guru datang. Basuo jo bak mamang urang tuo, Datuak Tumangguang Ledang Badia, badia sandang tangan patah, tak dapek manembak lai. Yo. Lah batalua pulang bakatado, marak datang dari Allah, tak dapek mailang. Pulang urang tuo dari dunsanak kito pado babuah ari nan lapeh. Batu kini, tapi kabanaran dek niniak mamak sagaji guru datang, handak mangasih sadakah kaji saik sakulimah. Mintak ditarimo jo ati suci jo muko janiah, sakitu sambah dari Tuhan. Sampai, kan? Sakiro-kiro tu. Baik. Sabalum kato kuliah, kuliah basambuik intan, intan lah jumah pada Allah. Pada Allah. Maka kepada Allah yang mulia, alam yang telah sampai intan kita ambo. Di manggak di ari nan samalam nangko kok malang dah dapek kito tulak, mujua dah dapek kito raya. Iyo. Singkek langkah panjang permintaan terhadap orang tua kito. Iyo. Telah berpulang ke rahmatullah, yaitu yang salah satu dari orang tua dunsanak kito. Iyo. Ba utang dek kito nan tingga tantu manyampuranoi. Iyo. Kok sakik kito ubek, kok angek kito tawari, kok maningga iyo kito kapani. Iyo. Ba tu lai kini caro kadatangan dunsanak kito nan sambondong naik nan satampuak lalu. Nak basadakah kaji saik sakulimah. Iyo. Nak saiyo, nak satarimo, salonjong ateh karajo pangka basarato jo ahli waris. Kan situ nah, Intan? Iyo, nah. Main, Tan? Lain, Bos. Sapanjang rundiang tantang Intan ka bakeh ambo tu kini, iyo dalam adat nan bapakai, di dalam tipak nan baisi, dari kito kambang nan batiru. Iyo. Tapi samantang pun baitu, Tan, supayo bulek aia ko ndak ka pambuluah, bulek padi ndak ka rangkiang, sudah bana di nan tuo. Iyo. Dibaok kato jo mupakaik, dicari bana dibaiyo, ndak mananti tibo di Intan, dicari jo pingka kabarinyo. Iyo. Sampai, Tuan? Sampai lah. Baik, Tuan. Lain. Sapanjang bana katangan dek ambo tadi tu, baa tibo itu, Tuan, ambo pernah dek bakato baiyo dalam mamuah ka adapan niniak mamak silang pangka karajo pokok sarato ahli waris. Iyo, nah. Nan bajanjang naiak dalam tanggo turun manjapuik ka bawah yang manunggu ambo di parundiangan. Ka baitu lalunyo, Tuan. Iyo, situ, Tuan. Baik, Tuan, lah cari pintak ka buliah kandak ka balaku, basanang ati manunggu, Tuan. Oke, sampai. Kini ko. Alih, ya, kan? Sabanta, kini ko. Alih lah. Alih, kini ko, namo itu, tabik lo bana dari niniak mamak kito nan datang. Bana tantang di ambo, di baliau ka bakeh ambo, ambo mantan ka kini ko. Iyo, kan. Bana tantang di lo namo tu kini di manggak di ari nan samalam nangko. Iyo. Kok malang tak dapek kito tulak, mujua tak dapek kito raya. Singkek langkah panjang permintaan. Telah berpulang ke rahmatullah, yaitu salah satu dari orang tua dunsanak kito. Iyo, bana. Ba utang dek kito nan tingga. Tantu manyampuranoi. Iyo, kan. Kok sakik, iyo kito ubek. Kok angek, iyo kito tawai. Maningga, iyo kito takapani. Iyo, bana. Ba tu lai tu kini caro kadatangan niniak mamak kito, nak basadakah kaji saik sakulimah. Kok kato baliau lah ambo tarimo, nan ka jaweknyo bajapek nan ka sinago. Rupo sampai, Tan? Sampai. Mana, Tan? Lain. Sapanjang parundiangan Tan nan tantang ka bakeh ambo, dek bisiak namo kadangaran, bunyi namo kalampauan. Iyo, nah. Ruponyo tabik pulo kabanaran di niniak mamak sarato urang siak nan basamo, nak basadakah kaji saik sakulimah. Iyo. Mintak ditarimo jo ati nan suci, muko nan janiah. Ba di Tuan, kato lah jawek, gayuang lah basambuik, nan pintak nan babari. Iyo, nah. Nan ka babari no bajapuik ka ambo, ka mano itu nah, Tan? Iyo, situ nah. Ma, Tan? Lai. Sapanjang parundiangan Tan nan tantang ka bakeh ambo, iyo lah bana. Iyo. Tapi sungguah pun bana, dek karano ambo duduak baduo batigo sarato nan tuo, ambo bao kato pakek bana di bawah baiyo, sabab nanti lo, Tan, sakiro salah mandai, Tan. Oh, paidah bana kato sampai ka sinago, sampai pintak nan buliah, sampai kandak nan balaku, apokoh sipaiknyo ko? Sabab nanti kami siko. Nanti, Tan. Bagus. Lai ka ditarimo jo ati suci mangko nian, Gus. Tarimo, tarimo. Kalau kurang, angkek tangan. Dakayo. Alai ambo. Mali parundiangan Dakayo. Rancak. Alai rancak Dakayo. Nan tadi Dakayo kato tantang ambo kato balega. Iyo, nah. Ambo balegakan bunyi, paiyokan bana lai japuik ka ahli waris, sarto nan tu. Iyo. Sakarang baliau lah maadokan kabarinyo, nan kabarinyo tantang mangaji saayat sakulimah, lai ka ditarimo jo ati nan suci mangko nian. Iyo. Kurang labiah jo tapak tangan, jo niru ka tampuang. Kok ado ka tukak tambahnyo, bapulang ka uda dah. Sampai tu. Bilanglah dah. Mai tu. Iyo. Kondak makan nan cako, dan ambo kato mananti di, kinago kato balega. Iyo, bana. Malegakan kato memang ka bunyi mancari paham suku bana sasuai nan duduak samparan. Iyo, kato. Ruponyo dek baliau tu, kok lauiknyo laweh, kok rimbonyo lapang, kok alamnyo leba. Iyo, bana. Artinyo nah, tantang pamintaan niniak mamak nan datang lah batarimo jo ati suci mangko nan janiah. Iyo, kato. Kurang laweh tapak tangan jo niru batampuang ka situ nah, Sinago. Iyo, dah. Mamai, Sinago. Iyo, dah. Dek karano pintak lah buliah, kandak lah laku, Sinago. Dek karano rundiang ko basa bapangka, bulu baru nan tabik, Sinago. Antak dantang nan tabik. Rancak dah, pado tarang di kito dah. Rajo Intan. Lai ambo tu. Kambali rundiang Rajo Intan. Mak kambali rundiang Rajo Intan, namo ante kini, kumagak kini cako. Intan kato mananti, kami kato balega. Iyo, bana. Mancarikan bulek nan sagolong, picak nan pipiah ka adapan niniak sarato jo mamak. Iyo. Ruponyo dek niniak mamak ko, kok lauiknyo laweh, kok rimbonyo lapang, kok alamnyo leba. Iyo. Arti bana barumbuang, kisah disauik, bana kisah dipinto. Iyo. Bab tantang parmintaan niniak mamak nan datang, tantangan mangaji saayat sakulimah. Kurang laweh tapak tangan dan jo niru batampuang dan. Ko nak kambali. Sampai tu? Sampai dah. Banyak tu. Lain dah. Sapanjang bana tangan yang buat tadi tu, mari tibo Tuan lah mamau sapanjang adaik. Bukik, nah, barakian lah dapek yang sadio, karena lah batali dapek iyo janiah. Iyo, nah. Picak satapiak bulek sagiliang, picak lah buliah dilayangan, bulek dapek digolong lah jatuah nan kabarinyo. Iyo, nah. Nan kabari tu kini satantang parmintaan niniak mamak sagaji guru datang tadi tu lah biaso doh. Iyo. Kandak biaso bari, kandak biaso balaku. Iyo. Artinyo bana batarimo jo ati suci mangko nan janiah. Kok tacukuik tapak tangan jo niru ka ditampuang, kan baitu lah, Tuan? Iyo, itu bana tu. Banyak, Tuan. Lain. Kalau pintak lah buliah, kandak lah balaku, dek pagang, ganggam butuak, pagang masiang, tasarah mah ahlinyo, Tuan, lah. Rancak tu, tingga maambiak lai tu. Imam. Imam? Dia kan kira tu, Bang. Dia ada dari dua tu. Itu dia. Imam lain, Malin lain tu sama. Malin lain. Saya memang Malin tu. Tamam. Apa? Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah, wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah. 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 La. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tuya biha jami'al ahwalil afad, wa taqdi lana biha jami'al hajat, wa tudhina biha jami'al sa'at, wa tarfa'una biha indaka ala darajat, wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Innaka sami'un qaribun mujibud da'wat, wa ya قاضي الحاجات، يا مجيب السائلين. آمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. آمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. آمين. ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله. آمين. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبره روضة من حفر النيران. آمين. اللهم اصرف عنا السوء عن الحاضرين. يا نعم المولى ويا نعم النصير. غفرانك ربنا ولك المصير. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. آمين. اللهم أحينا بالإيمان وأمتنا بالإيمان واحشرنا بالإيمان وأدخلنا الجنة مع الإيمان. آمين. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت. آمين. اللهم هون علينا في سكرة الموت ونجاة من النار والعفو عند الحساب. آمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. آمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. آمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. آمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. آمين، آمين يا الله، آمين يا رحمن، آمين يا رحيم. والحمد لله رب العالمين. Nak bali singkek, Pak. Nanti, assalamualaikum. Nanti, Pak. Ini gitu. Sabalun ambo ka urang dian jo Apak, rila jo mau mintak, Pak. Kepada Allah, nyo Apak, apolah jadi baparundiang ambo anta ka Apak. Ko mangaji tadi lah sayak 15, lah dipati pulo jo urang. Ko baa nyo tu lai tabik pulo kabanaran di silang nan pokok, karajo nan pangka. Layangan pandang nan jauah, tukiakan pandang nan ampia, satantang juadah nan ka tangah. Aia ka tangah mintak samo-samo bali minum, juadah ka tangah mintak samo-samo diparanai. Pintak nak buliah, kandak nak palakuan, ikolah parundiang ambo anta ka Apak. Sampai Caniago? Dibilang lah, Pak. Kalau nan jadi buah bana tantang Caniago bakeh ambo, maka ngaji sayak 15 lah salasai. Mudah-mudahan apo nan kito baco tadi disampaikan Allah, andaknyo ka almarhum nan ka dulu kito. Amin. Kini tabik lo kabanaran di silang pangka kayu pokok tantang nan ka tangah. Iyo, bana. Aia mintak diminum, nasi mintak dimakan basamo-samo. Itu bana lo, Caniago. Sabana, Pak. Ma, Caniago. Baik, Pak. Sapanjang bana tantang Caniago bakeh ambo, rasonyo tu lah madai pakai jo pasagan besi. Iyo, bana. Namun limbak daripada itu, dek karano lamak kiri raga siano, lamak tantu raga salapa, lamak kato tantu riwayo. Iyo, bana. Ambo lah duduak baduo, batigo siko, ambo kato dari pakai, manunggu Caniago, bana lah madai Caniago. Lupo sampai, Pak. Sampai Caniago. Ma, Pak. Sapanjang parundiang ambo anta ka Apak, Apak mangatokan lah madai nan pakai dalam cipak tagak nan barisi. Batua kato. Tapi sungguah pun baitu, dek karano Apak lai duduak baduo batigo santo nan tuo, Apak bao kato pakai bana di bawah bayu, sabab mananti ambo sakiro ka mandai tu, Pak. Tu nah, Caniago. Mai, Pak. Sapintak nak ka bari kandak nak ka palakuan, nak pakai sapanti, Pak. Nanti, Caniago. Nanti, Pak. Boleh. Kiro jo. Kini tapi itu kabanaran tentang nan ka tangah. Bayi mintak diminum, nasi mintak dimakan. Katonyo lah mau tarimo, nan ka jawabnyo kayaknyo dah. Iko lah bana. Oke. Wakil terima. Kembali, Bang. Ya, sudah, kalau wayang yang pakai, kalau tidak kurang, kalau kamu datang. Kalau tak ketemu pakai, tantang minta ini, pulang, apa, minta besok, aku, di mana, nak terima, berarti, ya. Semua ni melimpah daripada itu, kalau dia jatuh dari pangka, dia minta satu dari pangka. Kalau lain tu pokok tambah, mana salah nak bagi dia. Kalau sekian tu dosa. Kato papasan cak tantang kata. Baik, Pak. Bakambalian bana ka Caniago. Iyo, Pak. Tadi di Caniago kato mananti, namo kato jaga, kato namo Caniago. Kan ini umat sato gunung datang. Iyo, bana. Kok ka bukik namo dakian, kok ka larang namo turuni, kok ka bukik malah dapek angin nan sajuak. Ka lurah lah dapek nyo. Iyo, bana. Itu kato ka kabulatan. Andi bulatan kato yang pakai, tantang pamintaan salang pangka kajo nan pakai. Itulah biaso nyo ado. Kandak biaso buliah, kandak pintak biaso balaku. Iyo, kato. Aratinyo bana, lai ka ditarimo jati suci ampun nan janiah. Namun limbak daripado itu, dek karano juo ado ka ujuang pangka, yo mulai di pangka nak kami iriang, di ujuang iko nan ka bali Caniago. Rupo sampai, Pak? Ah, sampai Caniago. Mai, Pak. Lai. Badan ambo tadi kato tanta depa kato balega. Kato, kato. Bapak paregakan bunyi mampayuakan bana lai japuik engkau bari ka hadapan baliau niniak dangan mamak. Iyo, bana. Sakarang lah dapek kau barinyo, a nan kau barinyo, tantang juo ado nan ka tangah. Pintak biaso bari, kandak biaso balaku. Bakato. Tapi karano ko juadah ko baujuang bapangka, muloi dari pangka marimbun, Pak di ujuang ko mode itu nah, Pak. Ah, itu nah, Caniago. Mai, Pak. Lai. Kaulu ka banda buek jarami lah lapuak di pamatang. Ado ambo dulu jo saketek meriang, Pak, di balakang, Pak. Ado samo kiriang se, Caniago. Bismillahirrahmanirrahim. Laju. Kalau tubuh tidak naik sampai. Mohon untuk dapek mambarikan tausiah tentang rasa dukanyo dari tuan rumah, yaitu kepada beliau ini. Kami persilakan waktu dan tempat untuk memberikan tausiah malam ini. Kepada beliau kami persilakan dengan salam. Kemudian Allah katakan bahwa Allah akan menguji manusia. Semua kita akan diuji oleh Allah. Yang pertama Allah katakan khauf, rasa takut, rasa khawatir. Kemudian kekurangan buah-buahan dan kekurangan jiwa. Jadi salah satu dari janji Allah itu hari ini dibuktikan oleh Allah kepada kita. Orang tua yang dicintai, yang disayangi oleh anak, oleh cucu beliau, oleh menantu dan semuanya, dipanggil oleh Allah. Ini adalah janji Allah bahwa milik Allah akan diambilnya. Dan kita hanya dititipi, termasuk kita yang hadir pada kesempatan ini, titipan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Suatu saat titipan itu diambil kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Betapapun kita mencintai, menyayangi orang-orang yang kita cintai, tapi ketika milik Allah itu diambilnya, tidak satu pun yang bisa menghalanginya. Bagi kita semua, Bapak Ibu jemaah yang dirahmati Allah, kita sangat yakin bahwa cinta dan kasih sayang Allah melebihi cinta yang bisa kita berikan kepada siapa pun juga. Jadi, ketika orang yang kita cintai diambil oleh pemiliknya, yang harus menjadi pemikiran bagi kita semua, bahwa Rahman dan Rahimnya itu Allah melebihi dari apa yang bisa kita berikan kepada siapa pun juga, termasuk orang tua kita yang dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita yakini bersama bahwa Allah lebih mencintai dan lebih mampu menyayangi dibanding kita menyayangi almarhum. Jadi, kalau kita sudah berpikir seperti itu, kita akan ikhlas, kita akan rela untuk melepas kepergiannya. Tentu ini harapan kami kepada saudara kita Pak Bus dan Ibu Bunda Yul, ya, Yulina, agar melepas dengan ikhlas kepergian almarhum, karena dipastikan Allah akan lebih bisa memanjakan almarhum ketimbang kita memanjakan beliau. Amin. Itu kami juga merasakan demikian ketika orang tua kami kedua-duanya meninggal. Tapi Bapak dan Ibu semuanya, yakinlah bahwa kita hanya berpisah dengan orang-orang yang meninggal itu hanya secara fisik. Kita memang tidak bisa melihat secara fisik hari ini. Tapi semua kita akan tetap bisa terhubung dengan orang-orang tua yang telah kita meninggal. Yakinlah, ketika kita terbangun di tengah malam, kemudian kita salat tahajud di 2/3 malam, kemudian di sujud terakhir kita mendoakan orang-orang tua kita yang telah meninggal, yakin bahwa pasti kita akan membayangkan kasih sayangnya. Kita akan membayangkan wajahnya. Dan ketika itu kerinduan kita kepada orang-orang tua kita yang telah terdahulu mendahului kita akan lepas dengan sendirinya. Dan kita juga merasa berjumpa dan bertemu dengan mereka. Dan seolah-olah juga mereka tersenyum kepada kita semua. Karena doa-doa yang kita panjatkan adalah dipastikan ditunggu oleh ayah dan ibu kita yang telah meninggal. Yakin, Bapak dan Ibu, teruslah berdoa, anak-anakku. Teruslah berdoa, cucu-cucuku. Begitu sejuknya doa-doa yang kau panjatkan, itu ditunggu oleh orang-orang kita yang telah meninggal. Untuk kita semua, untuk saya sendiri, dan untuk kita yang hadir pada kesempatan ini, mari kita jumpai orang-orang tua kita meninggal di saat-saat sujud terakhir kita di 2/3 malam. Insya Allah kita akan bertemu, akan lepas semua yang kita rindukan kepada mereka. Bapak Ibu yang disayang Allah Subhanahu wa Ta'ala, hari ini kita takziah, mungkin besok ataupun lusa ditakziahi oleh saudara kita yang hadir. Hari ini kita pakai baju, belum tentu juga baju ini kita akan membukanya. Ada dalam genggaman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sering kita mendengar, kemarin masih bersama-sama dengan kita, kemarin masih bercanda dengan kita, sekarang telah dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Untuk itu semua, tentunya bagi kita hari ini, setiap kita takziah iktibarnya bahwa kita akan kembali, akan juga ditakziahi seperti ini. Maka dari itu, kita siap-siap untuk berjumpa dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kapan saja Allah menjemput kita, kita siap untuk berjumpa dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena apa yang dititipkan harus kita kembalikan. Tentunya mengembalikan semuanya itu dalam keadaan bersih, sebagaimana dulu Allah titipkan kepada kita dalam keadaan bersih dan suci, dan itu kita pulangkan dalam keadaan bersih dan suci. Maka dari itu, kesimpulannya, bagaimana kita setiap saat menyiapkan diri kita untuk berjumpa dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, membersihkan jiwa kita, membersihkan diri kita, dan membersihkan silaturahim kita. Dan agaknya pada hari ini kita yang hadir tentunya sepakat untuk saling bersilaturahim, untuk saling memaafkan juga. Di Di samping kita juga mendoakan orang-orang tua kita, memaafkan orang tua kita yang telah mendahului kita, dan antara kita juga kita selesaikan, karena kita tidak tahu kapan ajal akan menjemput kita. Itu barangkali yang dapat kami sampaikan. Terima kasih banyak atas kami diundang untuk menghadiri ini. Tadi disampaikan bahwa malam hari ini ada kita takziah di sini, disampaikan oleh Ibu Bunda Yulian kepada kami. Dan mohon maaf juga kalau kami juga lancang hadir di forum ini. Dan terima kasih sekali lagi Bapak-bapak dan Inyiak-inyiak kasadonyo. Ambo Denny Warlis, Datuak Tan Batuah, urang Panampuang, hadir bersama-sama, anggaplah sebagai keluarga juga dari Sulawesi Selatan. Karena juga ada hubungan juga istri ambo, neneknya dari Pesisir Selatan. Halo, Ustaz Kayu. Ah, lai ambo Tan Baro. Ah, laluan lah. Kena lalu je kayu, makan jamaah lah pacak. Ni kasih lah sampai. Oh, aia rasonyo lah manyajuak. Kok nasi pun lah manganyangkan. Yo, nah. Ini tabiklah kabanaran yang di nenek mamak sato guru nan datang. Kok mamak urang tuo yo, kayo. Yo, nah. Lalu laginyo saluak urang lamo, tapi nyo bukti jo kulimah. Kok duduak nan marak selo, tagak nan marak langkah, pulang ka tampek masing-masing. Ayo mintak dilapeh jati suci muka ini. Iko lah bana alur sampai. Sampai ka. Mailah. Sampai ka. Alah, barunduang tantang urang ka ambo namo untuak kini, magak di ari nan samalam nangko. Kok malang ndak dapek kito tulak, mujua ndak dapek kito raiah. Lah singkek langkah, lah panjang pamintaan, taradok urang tuo kito. Baa utang kito nan tingga, tantu manyalamaik manyampuronoi. Kok sakik kito ubek, kok maningga kito kapani. Baa tu lai tu kini, dibilang mangaji lah saayat sakulimah, lah kito pati lo jo doa. Mudah-mudahan apo yang kito baco sampailah andaknyo kapado almarhum nan tadulu pado kito. Limbak daripado itu kini, tabik lo bana di sini, di niniak mamak nan sabondong naiak nan satampuak lalu. Oh, magak nan diama lah pacah, nan dituju lah sampai. Kok niaik tu lah sampai ka mukasuik. Alui raginyo saluak urang lamo, tapinyo bukiah jo kulimah. Kok duduak tu ndak marak salo, kok tagak ndak marak langkah. Manuju pulang ka ribaan tampek masiang-masiang. Mintak dilapeh jati nan suci, muko nan janiah, di silang manjuang teka jo pangka. Kan situ nan lalu, kan? Ah, itu nah, ya. Mailah. Baik, ya. Sapanjang rundiang tantang di tuan ka bakeh ambo, iyo dalam adat nan bapakai, di dalam cupak nan baisi, lah lagi takambang nan batiru. Tapi samantang tumban baitu, supayo bulek aia ko ndak ka pambuluah, bulek padi ndak ka rangkiang, basudah bana di nan tuo. Dibaok kato jo mupakaik, dicari bana jo baiyo, ndak mananti tibo di tuan, ndak balega tibo di ambo. Ni kanduang adaik tu, kan? Oh, sampai kayo? Alah. Sampai kayo? Hai. Mana dia nan tantang muka kayo lah, nama dia pakai cepat kadang mesti. Yo, nah. Namun limbak pado itu, dek kayo sinan duduak bae baduo batigo, kalau dibaok kato bae pakai. Manunggu tibo di ambo kayo? Yo, situ, nah. Kayo, kayo. Lai. Bila ibarat sampai kayo, yo, nak manunggu tibo di ambo kayo? Pakai sipaik, ya? Kayo, pakai. Ah, Tuan Ambo, Tuan Aro. Kambali rundiang. Mako kambali rundiang Tuan Ambo, kini magak di nan cako, Tuan kato mananti, di ambo kato balega. Mancarikan bulek nan sagolong, picak nan sapipia ka adapan niniak sarato jo mamak. Ruponyo di niniak mamak ko, kok lauiknyo laweh, kok rimbonyo lapang. Artinyo nah, tantang parmintaan niniak mamak nan datang, biaso manuruik adaik. Pintak biaso buliah, kandak biaso balaku. Tapi sabalun pintak apo buliah, kandak palakuan, kandak sapangka baduluan. Mako kandak sapangka tu kini satantangan almarhum. Bahas tantang almarhum salamo kok ado bagaua jo baliau, kok ado kilaf jo kilafat, baiak disangajo ataupun indak disangajo. Silang manjuang ateh karajo pangka, baraso silih warih, mintak rela jo maaf tantang itu. Lalu nan kaduonyo, satantang almarhum nyo. Kok ado namonyo dek baliau bagaua jo kito, kok ado utang nan alun babayia, pinjam nan alun babaliakan, kok utang nan indak mungkin dimaafkan. Caro di silang manjuang ateh karajo pangka silih warih, janjang takanak, pintu tabukak, lapiak takandang tantang itu. Baa nan katigonyo satantangan juadah nan ka tangah. Baa nan ka tangah namonyo tibo di nasi kok kurang manganyangkan, kok tibo di aia kurang manyajuakan. Ah, kami nak mintak rela jo maaf tantang itu. Sampai, kayo? Ah, sampai. Mako, ambo kato mananti di kayo kato balagang, balagang kato manangguang bunyi kapado sagalo silang pangka kayo bapokoh. Ni mamak kato ajo deh. Iyo, nah. Ruponyo kok ka bukik lah kayo dakian, ka lurah lah baturuni. Kok ka bukik mah dapek angin nan sajuak, ka lurah ka injani jatuah kato ka kabanaran. Iyo, tu. Ari kabanaran kato yang pakai itu satantang parmintaan ni mamak nan suruah mampai sampai surek lah biaso nak adaik. Kandak buliah pintak balaku. Iyo, nah. Tapi sabalun kandak buliah pintak balaku, yo badaki ambo yo. kato. Nan partamo itu tantang si ahli waris. Iyo, nah. Tantang almarhum. Pado basuo khilaf-khilafat baliau iduik, kok capek kato tajamboan, capek kaki talangkahan, nan manjengok ati kaum muslimin muslimat. Rupo si ahli waris mintak rila maaf kapado muslimin basamo. Lalu nan kaduonyo tantang almarhum juo. Yo, nah. Itunyo, kok ado utang ameh, utang nan babungka, kok ado utang pitih nan indak tabayia, nan alun babayia, si ahli waris dengan lapang ati manarimo. Yo. Lalu nan katigo tantang jalan ka tangah. Yo. Kok tibo di aia kurang manyajuang, kok samba jo nasi kurang manganyangkan, surang pakara jo pokok, mintak rila maaf tantang itu kan, tu nah lah, Kayo? Yo, situ nah. Ma, Kayo? Lai. Puas pandang Kayo nak bana tantang Kayo bakeh ambo tu lah. Dirasuak manjariau, lai kaso lakeknyo tu, bana tibo tampeknyo. Yo, nah. Tapi samantang pun itu, dek lamak siriah lai gacano, lamak santo lai gasalapa, lamak kato tantu dibabayo. Yo, nah. Ambo duduak lai duo batigo lai siko jo nan tuo, mambawo kato mupakaik manunggu tibo di Kayo. Lai ka bana lah, Mak Kayo? Bapakai sipaik indak sapintak lai kuliah, kandak balaku saba mananti, Mas Kawan. Saba mananti, Kayo? Yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Lah berpulang ke rahmatullah orang tua kita, orang tua dari Sikus, pada usia 82 tahun di Padang Kapas. Ini usia yang sangat panjang, luar biasa. Banyak yang dilakukan. Panjang jalan, banyak yang dilakukan. Adolah permintaan dari silang bapangka karajaan pokok. Ado salah langkah nan talangkahan, salah tangan nan tajambauan, salah kato nan, salah muluik nan takatoan, ado kahadapan niniak mamak, guru nan satambuk kayu bondong tulang, permintaan silang bapangka karajaan pokok, mamintak maaf kahadapan kito basamo. Ba di awak nan basamo. Ustaz Kayo? Lai, Bol. Muko baliau mano? Rancak. Tadi di Kayo kato mananti, dan kato balaga. Iyo, bana. Mako balaga kato mandanga bunyi kapado saluruah hadapan niniak mamak sato guru nan datang. Iyo. Ruponyo ka Bukik mah lamo dakian, kalau lamo turun. Ka Bukik lah dapek angin nan sajuak, kalau raya dapek angin nan janiah. Iyo. Itu kato-kato datang. Adi pun datang kato tantangan si almarhum. Ruponyo lah saudaro niniak mamak nan basamo mambari maaf. Lalu nan kaduo, nan katigonyo tu tantang jalan ka tangah. Yo. Tibo di aia rasonyo lah manyajuakan, lah sajuak anggota katigonyo. Tibo di nasi pun untuak itu pulo, katinyo lah indak balimbak ka bawah, lah indak badakuak di tangah-tangah pasang bola. Ruponyo lah sampai samparono tantang idang tu, Kayo. Yo, nah. Ma, Kayo. Hei. Ah, itulah bana sampai, Kayo. Sampai, Kayo. Mai dah. Mai, Kayo. Nak dibilang di nan cako, kuma dek ambo kato mananti, dah kato balega. Yo, bana. Mancarikan bulek nan sagolong, picak nan sapipia, ka hadapan niniak sarato jo mamak duduak samparan. Yo, bana. Ruponyo jatuah ka bulatan kato baliau. Ka bulatan kato baliau antah sampai ka ambo. Ah, jadi ka bulatan kato baliau namonyo tu kini satantangan rela jo maaf lah samo-samo dibaruikan ka dado. Disampiang nan tinggi, disandangkan gadang. Balalu nan kaduo tantang jodoh nan ka tangah. Kok tibo di aia, lai manyajuakan. Kok tibo di nasi, lai manganyangan. Syukur alhamdulillah, tarimo kasih banyak tantang itu. Ah, sampai, Kayo? Alah sampai lah. Ah, laki Kayo, kinyo kini tu mah buka ibarat tabang batimbalan, Iyo. Pangkalan baliak. Iyo. Ruponyo di kami nak basamo kini ko, kok duduak indak pado tampeknyo. Lalu kaduonyo, kok jalan ka tangah tadi panuah, kini ko lah kurang. Kok lapiak nan barasiah tadi kini ko lah kumuah. Jadi kami nan datang mintak rela jo maaf pulo ka kota Kayo. Iyo. Ah, itu yang kaki je. Ah, sampai lah. Kok nak dibilang di nan cako, artinyo tantang rela jo maaf lah samo-samo dibarian ka dado. Tapi bajapuik lah ambo sapatah. Ah, ka japuik nyo tu kini satantang jodoh ka tangah. Kok cako nyo centam, tasusun rapi, kini lah salamat pihak, kan itu dah. Ban tadi tu panuah, kini lah taisak. Artinyo kini tu kok duduak, kok indak palatakan pado tampeknyo. Silang manjuan ini mamak nan datang minta tantang rela jo maaf kapado silang manjuan pangka. Kan situ ada? Itu nah. Ah, mai dah. Ai. Namun dek kini tu dek kami lah duduak duo batigo lah dah. Dibuek lo katonyo pakai dicari bana, yo nak mananti lah tu, dah. Sakian yo, saba mananti mungkin. Yo lah. Kambali rundiang dah. Ma kambali ka dah, namun kini ma nan cako, dah mananti dah, mau balega. Mancari paham suku bana sasuai. Bana sasuai namun kini satantangan nan baco tadi tu, lah dengan disangajo kasadonyo tu dah. Samo-samo dibariak ka ado tu dah. Dek karano kada tu tantang marundiang itu, Bang, yo. Ah, dibateh. Assalamualaikum, sampai tagak, Bang, ka. Waalaikumsalam. Sakik-sakik, eh.